Estamos en un nuevo video para el canal Cris de Pesca. Este día estamos buscando lo que se llaman los guapotes, los tigreados, laguneros o verdes como le conocen, las tilapias y un par de mojarras. Estaremos pescando en esta zona. Traemos un poco de lombriz y además traemos los señuelos, lo que son paseantes. Vamos a probar qué tal nos va. Vamos a darle. Bueno, amigos del canal, aquí tenemos una captura completamente nueva. Es un cuatrojo con un paseante. Como pueden ver, él lo atacó. Ahí lo pueden notar. Lo atacó. Lamentablemente no pudimos grabar el enganche. Estábamos apagados y la cámara. Pero aquí está. Bueno, amigos, vamos a armar. Lo que vamos a estar utilizando es un suelo triple, muy pequeño como pueden ver. Ya se los enseño en la cámara. Pequeño. Estaremos utilizando sin plomada a lo que la corriente, ya que así pues tiene más posibilidades, ¿verdad? Vamos a trabajar en este gran pin para no estar haciendo nudos extras. Vamos a pasar por aquí. Está un poco grande el gran pin, el tamaño de él, ¿verdad? Vamos por un par de lombricitas que encontramos ahí perdidas. Vamos a probarla. Con suerte, tal vez se nos pega ese cuatro que anda ahí enfrente, ya que a ellos les gusta bastante lo que es la lombriz. Más que todo si uno se los pone en la boca y no dejar que se hunda demasiado. Les gusta cazar más superficialmente. Quiso ir, oh, son chimbolos. Son chimbolitos los que andan ahí, como notaron. Vamos a seguir molestándolos ahí, ya que tienen hambre. Buenas amigos del canal, así termino un nuevo video para el canal Cris de Pesca. No olviden suscribirse y seguirnos en las páginas de YouTube y Facebook Cris de Pesca. Este día tuvimos un día muy bonito, muchos ataques con el superficial, un paseante. Tuvimos una captura de un cuatrojo, la cual se realizó y lamentablemente no pudimos grabarla. Estamos aquí en Río Jayuca, un lugar muy bonito, la verdad ahorita está bastante lleno por las crecientes y tormentas que ha habido en estos días y espero disfruten los videos.